daj mi klocuszek. Daj mi klocuszek. Proszę trójkącik. No daj mamie. Dziękuję. Proszę. O, masz kółeczko. Daj mi. Ej, dziku. Dziękuję. Proszę. Kwadracik, dawaj. Proszę. Serduszko. Daj mi serduszko. Pokaż. No daj mi serduszko. Dziękuję. Daj mi gwiazdeczkę. Dziękuję. Brawo. Kosi. Zosia, kosi. No nie ma, Zosiu. No. Z okna. No włóż włóż do słoika. A teraz serduszko włóż. No włóż do słoika. No to jest kółeczko. Dasz mi? Dziękuję. Cześć. Daj mi rączkę. No daj mi cześć. To dziękuję. Proszę. Cześć. Zosia, dasz mi cześć? No daj mi cześć. Kosi zrób. Zrób kosi. Zosia, zrób kosi. Z okna. No dziękuję. A zrób kosi. Oj, dziku mały. Poślij wielkiego buziaka do cioci.